Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Keakeltsjes fertriet. Bear Boeloe en Sipke woene juster Pykje weromhelje nei har heit en mem. Mar dat wie fuort net klear. Grutte stekken sieten der om 'e hinneboer syn skuorre. En hy wie sels ek net hiel aardich. Oppakke, wegwezen! Vooruit, hup, move! Ja, ja, wy moatte der ynkomme sûnder dat ien ús sjocht. Tinkt Sipke lûdop. Ja, mar, mar, mar dy hûn. Seit Bear Boeloe. Wachtsje, wachtsje. Ik, ik haw it, ik haw. Wy freegje Melle. Melle kin ûnder stekken trochgrave en dan wit net ien dat er dat docht. Dat sil it wêze. Se rinne nei Melle syn mollebult en Sipke ropt him trije kear. Melle! Hé, Melle! Melle! Jonges, fijn besite. In kopke tee? Seit Melle as er syn holle boppe de grûn útstekt. Nee, Melle, nee. Wy hawwe dyn help nedich om Pykje te befrijen. Ja, want do kinst moaie grutte gongen grave, sjoch. Wit Bear Boeloe. As Sipke Melle sein hat wat er dwaan moat, set Melle it dochs op in graven. De kluten fleane troch de loft. Pykje, ik sil dy ophelje! Ropt er út. As er in skoft ûnderweis west hat, stekt er syn kopke boppe de grûn. Ja, dit is ek wat, seit er, wylst er de keale hinnen sjocht dy't yn ien fan 'e skuorren sitte dy't efter de stekken steane. Dit is ek wat. No ja, earst Pykje mar sykje. Wachtsje, ja, ja, dêr sit se. Melle hat har fûn. Hé, Pykje, Pykje, ik bin hjir om dy op te heljen. Kom, kom gau, dan gean we troch de gong dy't ik foar dy groeven ha. Gau, gau avansearje, hè? Oh, oh, Melle. Oh, Melle, wat bin ik bliid datsto hjir bist. Oh, it is hjir freeslik. Oh, ik wol sa graach wer nei heit en mem ta. Earme Pykje, wat sjocht se derút. Har strikjes binne fuort en har jurkje is stikken. Mar dêr krûpe se beide al troch de gong dy't Melle makke hat. Kom mar hear, moai achter my oankrûpe. Dan kin der neat barre. Bear Boeloe en Sipke hawwe Keakeltsje en Hendrikus al ophelle as Pykje út Melle syn gong krûpt. Gau nimme se harren pikebern yn 'e flerken. Pykje, myn berntsje. We tochten datst nea wer weromkomme soest. Pykje, Keakeltsje, oh, wat is dit moai. Bear Boeloe en Sipke binne der stil fan. Allinne Melle wol noch wat sizze, leau 'k. Bedankt. No witte jimme it, sûnder mollen komt it net goed mei de wrâld. Kinst lekker sliepe.